Merhaba arkadaşlar, Masal TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçeli slime yapacağız. Hemen malzemelerimize geçelim. Kap, karıştırmak için kaşık, bir tane yapıştırıcı, sıvı yapıştırıcı, bir tane Fenerbahçeli renkler sarı, lacivert, böyle hazır borakslı su, birazcık pofuduk yapmak istediğim için tıraş köpüğü ve renk katmak için bir tane kaşık. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce arkadaşlar yüzümü görebilirsiniz. Ben şimdi ayağımın üstüne oturuyorum. Görüküyor. Bu şekilde yapıştırıcımı dökmekle başlamak için çok büyük bir şey yapmayacağım ama bir evet arkadaşlar, hemen arkadaşlar ben yapıştırıcıyı döküp hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yapıştırıcımı döküp geldim şöyle bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunun başka rengi ya da böyle beyaz değil de şeffaf rengi yok mu diye sorarsanız yoktu arkadaşlar. Ondan bu rengini aldım. Evet arkadaşlar, hemen mavi renk katıyorum. Evet arkadaşlar, şunu dökülmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu yeterli. Hemen rengimi karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi tıraş köpüğünü ekleyeceğim. Hem rengi de arkadaşlar biraz koyu olmuş. Yani siyaha dönmüştü rengi. Biraz daha açık olsun diye birazcık tıraş köpüğü kattım. Normalde de katacaktım da. Arkadaşlar gök mavisi oldu bu. Şimdi de. Aman. Gök mavisi oldu. Biraz daha katacağız. Zaten mavi rengim bitiyor. Evet arkadaşlar. İşte ben bu boyayı katıp geliyorum. Arkadaşlar elimden geldiği kadar mavi yani lacivert yapmaya çalıştım ama bu kadar oldu. Oradan biraz daha açık gözüküyor bu arada. Ben şu bakalım bu olacak mı? Evet arkadaşlar, slime yapılıyor. İşte elime daha renk geçti çünkü daha ilk yine de olmuş ama. Arkadaşlar çok az kattım. Ama resmen oldu. Abi de bana demişti hemen oluyor diye. Ben inanmamıştım arkadaşlar. Oynayacak bir kıvama gelsin. Arkadaşlar ben bunu böyle top olarak şu şekilde birazcık yuvarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde oldu. Hemen arkadaşlar öbür tır slime'ımızı yapalım.
arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada slime. Şöyle mavi slime. Evet arkadaşlar, sarıya dönecek mi acaba? Şu an soru işareti hepsi. Arkadaşlar kırmızı olduğu için zor oluyor. Başka bir renge dönüyoruz. Şeffaf olsaydı hemen 2 saniyede dönüyor. Arkadaşlar şimdi turuncu oldu. Kırmızı ile demek ki sarı karışınca turuncu oldu. Şöyle arkadaşlar bir altın sarısı gibi bir şey oldu. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar tıraş köpüğümü ekliyorum. Belki biraz daha sarı eklenebilir diye. Evet arkadaşlar tam istediğim renk bir sarı oldu. Evet arkadaşlar karıştırıyorum arkadaşlar bunu iyice. Ben bunu iyice kıvamına kadar karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar slime'larımız burada. Şimdi ben küçük bir kap alıp bunları içine koyacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar slime'larımı kapa koyacağım. Evet hemen başlayalım. Bunu koyalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Annem bağırdı bir dakika. Evet arkadaşlar. Fenerbahçeli slime'ımız böyle. Evet arkadaşlar videomu beğendiyseniz. Evet arkadaşlar benim videom bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı. Kanalım. Evet arkadaşlar. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı. Ve öbür video hangi video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.